Florence Hinkel, hors de moi. Sophie Bécard. J'ai oublié de lui dire ces mots, mon prénom et mon nom. Sophie Bécard. Penser à ce garçon de l'été dernier me réchauffe le cœur. Je pense à lui souvent, même ici, dans les branches de ce pin. Je viens ici depuis que je suis toute petite et je ne risque pas de tomber, j'ai l'habitude. J'ai choisi cet arbre parce qu'il est le plus grand du parc. Je lui avais même donné un nom, c'était un peu débile. Je l'appelais Songe, l'arbre Songe. Parfois, je colle ma joue contre l'écorce. J'ai l'impression d'écouter quelque chose qu'on n'entend pas. J'aime bien faire ça, même si après ça peut laisser de la sève dans les cheveux et que c'est super dur à enlever. Le mieux, c'est de couper la mèche. Je descends, je me tiens à cette branche, le pied là, ma main ici, voilà. Je cours et je vais au lac, c'est là que tout a commencé. Enfin, un lac. Je l'appelais comme ça quand j'étais petite parce qu'il me paraissait hyper grand. Je venais ici en vélo, je balançais la bécane dans l'arbre et je venais toucher l'eau. Je fermais les yeux, je me concentrais sur la sensation, sur mes doigts, ma main, mon avant-bras. Le lac, en réalité, ce n'est qu'un bassin avec une fontaine au milieu, en plein centre du parc, au beau milieu de la grande allée bordée de pelouse et de pins. Mais pour moi, c'était un lac. Je me souviens du feu d'artifice, comment l'oublier? C'était là, cet été. C'était une nuit chaude et claire, le ciel était d'un beau bleu foncé, les pelouses étaient remplies de gens, ça puait la citronnelle, les gamins criaient et couraient partout. Des jouets luminescents en forme de bracelets, colliers, plumeaux s'agitaient dans la pénombre, et soudain ça éclatait, bam, et des gerbes de couleurs dans le ciel, des cris. Ça scintillait, ça pétillait, ça recommençait, bam, et d'autres couleurs et d'autres gerbes, et ses mains à lui sur mon corps. Je me demande s'il lui s'en souvient. J'aimerais vraiment beaucoup qu'il n'ait pas oublié, et même qu'il y pense souvent. C'est impossible qu'il n'y pense pas. Il y a des oublis qui ne peuvent pas exister. À quoi ça sert de vivre les choses belles si on les oublie? J'ai besoin qu'il se souvienne de ça, sinon quoi? Moi, je me souviens bien qu'il était beau, par exemple, ce soir-là, même que Chloé et Sabrina en bavaient de jalousie quand il a été avec moi, rien qu'avec moi, qu'il me mangeait toute crue de son regard rieur déjà, même avant de m'embrasser, et que je ne mourais que d'une envie à ce moment-là, une envie toute bête, passer mes doigts dans ses cheveux aériens. Après seulement, j'ai eu envie de l'embrasser, coller mon sourire sur le sien, le toucher, tout découvrir. Jamais je n'ai eu une curiosité pareille, une telle faim de savoir et ressentir. C'est l'heure de rentrer. Maman va encore faire une crise si je rentre trop tard, alors il faut y aller. Un dernier souvenir avant de partir, un tout dernier. Je ferme les yeux et je me rappelle, et ça me fait vachement de bien. Oui, je me souviens lorsqu'il s'est relevé, qu'il m'a souri, qu'il s'est excusé de devoir partir si vite, puis a ajouté que j'étais belle. Je me souviens bien. Il avait de la sève collée dans les cheveux.